So, do sin mer widder. Was weiß dann der Jaunty? Lange nicht gesehen, Michael, was? Ich habe endlich eine dunkle Seele gefunden und an mich genommen. Nettie hatte recht. Noch nie zuvor habe ich einen so brennenden Hass und eine derartige Verderbtheit verspürt. Das dunkle Feuer brennt in mir so heftig, dass ich befürchte, es könnte mich verzehren. Und doch erfüllen mich diese finsteren Flammen mit Freude. Meine Fähigkeit, meine Schattenkräfte zu kanalisieren, ist gewachsen. Und ich fühle mich so viel gefährlicher? Genau. Pass bloß auf, Mikey. Die Macht der dunklen Seelen ist sehr groß und sehr, sehr böse. Und darum musst du sie finden, bevor es ein anderer tut. Dann habe ich keine Zeit mehr zu verlieren. Ja, Kumpel, bin schun widder futt. Ja, pass uff, do waren doch einige Blutfälle. Un die kenne mer jetzt uffkrechseln. Ja, Mann, wie schaut dann aus? So, do druck nochmal die Trommeln. Die Blutfälle. Du, gell? Zusammenreißen. Aha, do hinten liegt das. Oh, lieber Gott. Ein Liebesnest der Zombies. Ich wollt die stören. Do muss ich gleich e bissel systematisch die Seelen abraumen, gell? Net, dass ich's vergiss. Wunderbar. Die dunklen Seelen gehören mir. Ja, ja, du, ha. Aber des war noch net alles. Gibt noch hinten, außer ihm. Waren do Blutfälle? Nee, oder? Ah, schau her. Hab ich vergessen. Jetzt hätt ich gemeint, hätt ich schun mal abgeräumt. Scheinbar net vernünftig. Ja, bumm, bin ich aber fort. Denn ich lauf jetzt do oben drüber. Also, waren mer schun. Au. Ins Bein gekotzt. So, so, mein Bruder. Do hinten, ha? Waren mer schun. Wo spricht dann do? Nix mehr, gell? Ja gut. Oh, da bin ich so. Volksaufstand. So, ich muss jetzt. Thomas Murphy. Nee, Mann. Lot mol her, is do was los? Zombies an jede Ecken. So, jetzt kemmen mer widder in den Raum der Prophezeiung. Aber irgendwo gibt's noch e paar Blufälle, hätt ich gemoant. Komm mol, wart emol. Mol nochdenken. Do drunten. Ja, mir müssen do in die. Ich hab's. Leck das, das is emol richtig. Do gibt's nämlich noch e paar Blufälle. Und en Haufen Zombies. Also, wenn ich mich frag, früher waren die Gegner net so zahlreich unterwegs. Oh. Die Flederzombies. Ja, Mann, wie schaut's denn aus? Und die Schleicher? So, do, irgendwann nochmal. Ja, pass auf. So, gleich mal. Auf do. So, do komm ich jetzt. Aha. Der Mauser. Dieser Depp. Hallo Seele. Komme. Geschwind. Die dunklen Seelen gehören mir. So, Opfergaben kriegen mer keine. Wo spricht denn do unten, hä? Im Kühlnass. Aha. Do unten haben mer noch einen Tunnel. Jawohl, zwo Opfergaben. Denn wie mer wissen, bei 100 können mer wieder die Opfergaben einlösen. Für mehr Lebensenergie. Oh, do los. Sehr gut. Die Flederzombies sind los. mal uff dissen Deppenlümmel den mal oba. Bevor er lästig wird. Un dann springen mer uff zu der Windmühle. Oder was des sei soll. Da gibt nämlich eine Seele für mich. Selbstverständlich. Jawohl. Die dunklen Seelen gehören mir. Du, wie schaut's denn aus? Hammer ein Problem? Hat er keins mehr. Ja, pass uff, die Windmühle dreht sich. Aber was bewirkt des? Hey. Na gut, obi do. Wart einmal, war da hinten mehr? Nee, oder? Da unten geht's wieder aussi. Aber was spricht er da hinten? Ein paar Goodies. Geht immer, gell? Ja gut, Opfergabe. So, jetzt hammer allerdings noch en Weg. Ja, Mann, bitte zurück, oder was? So, was spricht denn da hinten? Aha. Eine weitere Seele. Au. Da is auch noch was. Wart einmal, drehen mer erst mal ab. Also, dafür war die Windmühle gut. Die dunklen Seelen gehören mir. Okay, Mona. Junge. Gibt eine Runde noch. Also die Fische des Grauens. Und da hinten. Ach so, kumme mer do widder raus. Sehr fix. Ja, pass uff, ich bin do uffigekroche. Do bin ich owwegkumme. Un do hinten, was sagt dann do? Aha. Ja, Mann, scheiß uff den, eini do. Die dunklen Seelen gehören mir. So, pass mer uff. Jetzt hab ich insgesamt 21 Seelen. Bei dem Markthorn hab ich drei von vier. Beim Asyl-Haupttor. Zwo fehlen mer noch. Die kemmen allerdings jetzt später, gell? Wenn ich durch die Lava laufe kann. So, jetzt flieg ich. Scheiße, wo muss ich hin? Wahrscheinlich in das anner Tor, oder? Komm schon, Angsthase. Denn unser sind viele.